Chwng khe chwngno je ano je bo samani Nelson Tripura je samani rang 10 lakh twi kharo kubung chwla bai twi kharo hwnwi bo totally fake se, bo ang bai baha tongani seleye sob sikando kario. Tamoni hinkhe bini already bwrwi tongo, tini ang i kutro phaimani bisingtwi helai bo to bini bwrwi tongo, bwsa tongo, ano oshanti khlaiyo, togo bugo kwbangma sujok khlaiha, tabok khai mandiya, tabok khlai ani je dapi tongnaino ang bono sanani bagwi ang tini i kuro phaiwi tini case file khlaiha. Bini bagwi poribotiyo tama wngno tama sungno to saimaya ho. Tini ani je 10 lakh rang twi kharo hwnmani to bo to tabok already nok kandaro tongo. 5 lakh 60 hajar rubber bondok. Tini rubber bondok tongmani bisingtwi si rangno jatwi rwni wngthok. Aro bini loan je ang close khlaiha CLF o twlangwi 2 lakh. Tarpore Guwahati o thangwi 50 hajar twlangwi ang doctor o thanano hwnwi bini account o bo dagwi rwha. Tarpore 1 lakh 40 hajar je bank ni age bono 1 lakh 90 hajar 2 hajar rwni jo bini account check khlai hwla mannai je ang rang dairomani si rang close wngjakya, ang bini rang no twlang close khlai rwha 1 lakh 40 hajar biyuni lagwi bono close khlai se tini 10 lakh rang mano, tini teibo bo ano je bodnam rwmani 10 lakh rang twi kharo hwnwi bo totally fake se. Tini ani group ni borok bo tongo, ang rang twlang joma rwi phuo, 2 lakh rang twlang joma rwi phuo, Priyotoma tongo bo je tabok sanai bo logeo thajak, tarpore 2 lakh 40 hajar twlangwi joma rwio bank ni rang close wngjakya, ani 1 lakh 40 hajar baki kainwi ni tongo, si somoi dorobo biyuni rang twlang joma rwio, erpore halai 5 lakh 60 hajar chwng rubber bondok lamani chwng joto tongo, bini bagwi borokno bo swngwi nai manai je rubber bondokni malikni bumung halai Sadon Tripura, bobo sanai, bobo block o thangwi sajak bo je, mane, ang Anjolini droni 5 lakh 60 hajar rubber bondok lajak hwnwi master rokno thangwi janai jak pho itapsa. Bini bagwi bobo to kunu beman kari manya. La nungni borok rok khlai hwno po, ani kara rok akok rok khlai hwno po, borokni nijini rang bai chwng rubber bondok la hwnwi sa po. Kintu bo totally fake se, bo joto SHG ni rang se, boni bagwi chwng tabok siddhanta laha chwng bo je borok gosi halai chwng bo tabok thana dora FIR khlainai hinwi chwng chongwi laha. Nelson Tripura kha sabo? Bo halai ani chala se. Bo to tabok totally ang bai baha tongani sele to bo si kando karaiyo. Bo ageno bo bwrwi lajak. Tabok epore hela ano laha. Tabok hela aro kaisa laha bo bwrwi. Bo Dimapur o tongo si bwrwi bai baha tabok bono. Ageni je tabok bwrwi tongnai bini bwsa charai keha tongo chala bwsa. Bo halai bini bwsai halai age no Assam Rifle khlaiyo, IB khlaiyo. De bolongni borok bai bo kogwi buthajagwi si bwrwi bai bo tongo. Nagaland o je thangphuni simi bo kunu nogo suti phaijya, matro 15 din phaiyo Janmasio. Bobo phaimani bisingtwi gari bisino thugo chago, gari doro bini mobile hoite money bag hoite joto kisu tala roi tono. Aswk wngya halai chini nok kandar keha tongo bwrwima bo, already chini doro phaiyo. Bobo nungwi thango gari bisino thumani chamani. Ang to munjai saya joto korokno, bo to munjagwi fake khlai ani bagwi news channel tisaha. Ang bini mungwi kunu fake saya. Bo poriyo kudro jobab rw phai bo si bo saiman sanai je bo ang bai baha thuya saya. Bo gari bisino thugo, gari bisino chago, bo alada mai mui songwi chago. Phaikha hwnkhalai je Nagaland o tongphuni simi boma bophani hotel o thangwi mai mui chai phaiyo. Bo ang mai mui songjakna saya. Tamoni bagwi saya bono bo ang saimanya, kintu bini bwkha doro tama ka, tama ong. Kintu ang le already chala hanai tini bono sonman rwgwi, tini bini gana doro swi musuk jema hai kok thain swngchai swngchai tongyo kubuni kosol. Bo khe ano korok thaisa phani kunu dam se rwya, muilo se rwya. Mane bwrwi de wngha, soro de wngha, bo bono care khlaiya. Mane borokni bwrwino halai bo emon disa khlaiwi, sonman rogo, respect rogo, mane si korokno twiwi ano udahoron jeman hai khlaiwi, sago je umuk bwrwi la arai arai, nijini bwrwino halai yathek tola doro khlai, tikhlai tono chukjakya hai khlai tono bo ano. Bini bagwi tini ang bo aswk sujok khlai madiya je, mane bini korokno khnagai je chala lai thangpo rang twi kharpo hwnwi bo ani bagwi akhlai bodnam rwmani bisingtwi ang bo tini se diya ma sanai bo 2012 doro bo sex rok kwphajak. Kwphamani bisingtwi doctor o already naijakjak tini sex rok kwphagwi tabuk phano bini hamjoho bini sex rok wngmani bo hani bwrwi bai baha thuano hala bwrwino hala pore hala khanki banayano. Hala bono to keha paitokya je ang bai baga thuo sa hwnwi, kintu bairi hala mili misi chwng tonglaio, kintu bisino hala bo barai disa khlai bo ang bai bebohar khlai bono keha sai manya. I tapsa bo nogo phai pho bo bini siyang de thaha de hwnklai, bini bihik rok hono nwngle nogo thangkla kwswm wngwi phaio, yaktur kolok chumui tongdi, ha, yaktur kolok kanjak, jean hwnkalai, joto kisi khakjak, borok bo yaphlak taphlak, kisi khai, style khlai kanwi, bodro khlai tongtwiyo, yang khlai nogo khlai gas kwrwi, mairung bo kwrwi, ang mairung prai twi phiya 1000 rwgwi mairung borokni droni prai twi phiya, bo hwla chaklwi, earphone rwgwi se yakung yak narwi, gan rwchabwi borok bai korok salaiwi anando khlai tongo, duo phang dwrw, kanda dwrw. Bono to kaisa sai manya bele ba bini choritro no. He alai ano aro ulta bodnam khlaiyo je hani khanki hani betiya, nijeni khanka nole bo naijakya, nijer je sinal wngmani lai bono le naijakya bo. Hani bwrwi rok bai takjago, bini bukhuk bai sago, bono de hin Devi Riyang kolosi mungni kanchli prai rwjak, juta prai rwjak, ano kopalo tagwi rwgo, nwng imo disa hai ano prai rwma hadai, kan rwma hadai, lachiya hwnwi abo ano obo disa khlai sasti rwha. Tini ani chwrai tongphu bo ano beton rwya, ani chwraini mokol mukti kwlai toror rok khlai ani chwrai kotoi sani. Tini bono doctor twlangni rang kwrwi. Tini beton bo rwi hiya bo ano si somoi dro. Alai si somoi dro ani kara rokni rang 500 twilangwi doctor thangwi check khlai nai phiya. Naimani bisingtwi kisa halai ha si somoi dro bo ano phaiwi tok phaiyo. Bo Devi Riyang bai kok sai tongo mobile bai, ang phinda lahomani si mobile no tokhri khiha, tokhrimani bisingtwi alai bo arai khala ano hwno khanki jar khanki gusti nai boma bo rwrw, bopha bo rwrw, basla bo rwrw, mane ani kara rok bo rwrw, karaswk bo rwrw, ani chwla bo rwrw, rwui khatola dro daiha bara tara joto sikhakjak waisa mungsa kwrwi halai chini parani yong hwnwi kiha tongo ani kara rokni. Apon bini dada, bini ainchuk bai yong phaiha, phaimani bisingtwi nwng tamani arai khlai rw. Ano bwsala rok borok jeswk khanka wngpha bo nwng phwrwk khlai tongdi, nwng swijok khlai tongdi, ano obo hai khai hwn paiye phaiye. Hala phaimani bisingtwi borok bujukmani bisingtwi bujuk jaha. Bini swkang bo ano tuktai tuktai dorja khakai khakai tono, nok bisingo tala rwi tono, balti dai rwi ho, gabla dai rwi ho, siro swtwi di, siro khidi hinwi o thana daro thajakni kiriwi mokol tokol kwbangma rubungwi tongo, nungni o khamya lachiwi. Obo hai khlai sasti rwha, tini bwsa kainwi manmani bo chwrai kaisa, swtwi miya, khimiya, okra chwngma, tini bwkhanai sabai nokha kiting rogo khiya hwnwi karabwi ang bo bono i kogwi rwi rwha si somoi dro. Tini kotoi chwngmano bo hwno je borokni bwsa hwnwi, bini bwsa yapo, borokni bwsa po. Tini joto kisu otasa khlaiya, tini bwsa bwrwi wngpha hwnwi bo hwno. Tini bwrwi gusti se twi phaiya, tini ani kara rok bo hwno, karaswk bo hwno, ani sala bo hwno, bwrwi gusti twi phaiya, sala gusti la twi phaija, i hapungo tonja borokno, i hapungni rwksrwi rwi hwnai, arai khlai hwno si somoi dro. Ano si somoi dro ani sala halano pakgo dro tondi gudam nogo ta dadi bono. Ani je somoi dro ani kotoi sa wngpho si somoi dro. Mane pakgo ro tongthai pho tini ang gudam nogo ani habani odhikar kwrwi pho si somoi dro. Tini obo hai khlai sasti manha, kuotro thapo bo. Tini rang 500 ti ani kopalo tai rogo, nama naphale si rangno sini hadai nwng ani rangno twlangwi rinai laiba, rignai praiba. Thainai di ani rangno hwnwi tini rignai no philwi aro rangno twi rwphaikha bini. Obo hai khlai ano sasti rwha tini nije phinda jonto investment khlaiha, mane nije phinda income khlaini suru khlaiha. Tabok khlai khanki hwnwi bodnam rwha, nijeni rang bai phinda ha, kanmani chummani nungwi. Bo to rwmya rwmya, aro borok kosto khlai lamani bisingtwi bo tabok gin nangwi ba ano khanki bitali banaiwi bini nungni okharai rwi hua. Mane okhai thatak hwnwi pura bo ano o ni dapi khlai rwi rwha bo ano. Tini bini bagwi. Nini bwsa kaisa tong bono sadi da bumang rok. Chakri tama khlai bono. Tini bini bagwi tama hwnwi tai bo to already ang bai baha tongani tongyani musugo. Tini baireni bwrwi rok to tama laiba sexy sexy tongwi tongthok, ang bono kuno khabaijya. Tini bwsa bwtwi bo tini gam kwrwng khlai tongthok, bwsa bwtwi no bo bono se naiyo, jero tongpha bo, jero chapha bo, tini bwsa bwtwi ni life no jotoi gam khlai tisanai tei bono se naiya. Ang aro mha naija bini bagwi tini ani dai dopha sanani bagwi ang iro phaiha, tini dai dapi ani bo wngthok, tini ani life to bo nosto khlaiha beleba, tini ang obo hai arai khlai to tongwi manya beleba, ani bo ekta life tongo, choli thai tongo, ani bo rasta tongo, bini bagwi bo jatoi ani rasta no phiyogwi rwnai tei ani manthai no ano rwnai tei wngthok, bini bagwi ang iro tini kuro phaimani. O Nelson Tripura tamo khai bo? Bo jaga tong tabuk? Bo khe Assam Rifle khlaiyo, 39 unit ro bo tabuk Silchar o no tongo. Tini already ang gurai phaiha, baire o bo Dimapur o thain phaiha, Nagaland o thain phaiha, Assam Rifle camp o Guwahati o bo thain phaijak. Tini hwno je nwng arai khlai gurai e bwrwi rok borok ongya, nwng direct lawyer romdi, kuro thadi, nwng ai bini proof rwma glak. Bo barai disa borok chwngbo si tongo, tini Guwahati ni asanai phelke mara khlai hwno bini choritro no lagwi. Nwng nogo thadi direct lawyer romdi, lawyer rommani pore joto kisu okha khangnai hwnwi ano rwi hukha bujugwi. Tarpore ang nogo phaiha, nogo phaimani bisingtwi tabok case file khlaiha. Ukil bo sago je nwng tamani aswk thangwi report nangya, chwng jaga doro tikhlai mannai hwnwi tini borok tikhlai rwha, joto kisu khlaiha chwngno. Nini kami khe bo jaga? Ani kami khlai Srinagar Pongpara. Nini bwsaino Nelson ni khe? Bo hwle Jolaibari doro, Jolaibari, Gongacharan Para. Tripura hinwi tongmani kaisa mung. O self help group ni dol do? Norokni self help group ni bung tamo? Hamjakma Mohila. Hamjakma. Hwnkhe boni bwsai bono je allegation khai tongmani ba kok sai tongmani, 10 lakh rang twiwi self help group ni rang twiwi oino kubun bai thangkha ba o rang rok sujakya ba kharo omo hai rok hinwi samani bwswk jora twi kwbwi obo? Lamani to 10 lakh lao, 10 lakh lamani bisingtwi bo 7 mas bo suha. Halai 7 mas sumani o cluster drobo bini loan ageni loan close khlaiha. Close khlaiha, alo bini loan obo to bagan lani hinwi laha, bagan bo lamani chwngbo sio. Bono to lapho le chwng kwrwi, lani hinwi samani jora chwng sia. Hwnkhe je 10 lakh o boni thani bo kunu allegation kwrwi bo, kunu rang twi bo kharya, amo hai da? Bo thanglai to bo loge loge thangnai ya de, bo 7 mas to bini loan sui tongo. Oh, nobaino kwrwng tongo? Chwng bai no kwrwngwi tongo. Hwnkhe je boni bwsai sai tongmani abo fake sai tongo hai da? Bono to chwng samaya ble. Bo tamani bo chwla bwrwi borang tama bepar tama wnglai tama wnglai chwng bono samaya. Teibo group o kunu hamya omo hai report kwrwi boni? Khanaya, chwng je khanamani mote chwng sa. Nini mung khe tamo kha? Priyotama. Nang khe group ni tamo tong? Chwng group ni account tong, account tong.